kwbangma, borok khe machaya, chwng chanai. Or paijak, ang khai to apsa kwlwi hai. Khok changlai tongphai bikha. Tuguna pho, iko, naibai de. Khulum laikha. Komya, mota moti ta single. Bol jono single mamang. Phiya bwsa gwnang. Dangerous, dangerous waterfall Dumurni. Good morning, jotono phung kaham tei lamsogo tini ni kwtal vlog. Hwnkhe norok uansuk tongna Hori Krishna, Hori Krishna yang bo, yang bo Hori Krishna. Aite tei prai 5ta baji tongo tabuk. Hwnkhe tabuk already pick up nai paikha nokni nokor thanai, boro thanai. Chini no na dabrani bahanajwkni bwsai thwimani chwng ta bekreng tongna bagwi thanai Dumbur. Nai tongni hwnok tini Dumbur trip ekdom first to last. Hwnkhe chwng malai lanai thamwi 13 din ni je nogo thangwi malainai, abo bai thangwi malainai Dumbur. Ta thakdi. Guys, hwnkhe chwng tabuk already o jagani nogo thalai sinai. Hwnkhe mono thwimani, hwnkhe chwng tak 13 din para. Yang gorok tongbaio. Jaiti gusti jotono naikhlai laiwi, nairwgwi. Hwnkhe tabuk khai bini buai, bono sai kwlangjak. Kobor bo tongo. Eyo kobor bo tongo. Serial kwlai tongkha hinwi so. Hwnkhe bo thanani kasui tongkha. No sali ne force in sade. Sade. You are different man. Ekhane son. Ani tabuk jora khlaiya kho tongkho. Tongkho. Te 50 hoite 60 bosor. Te kese, te kese rina da. Naidi, tini ni Dumbur. Ani life ni first time tini Dumbur, hwnkhe norok nuknai Dumbur ni kisa scene. Hwnkhe upobhog khai tongni last ponto, soyasak paithak jora. Tei kok kwrwi kha. To guys, gari ready, chwng eco bai thanai, noi jona, hwnkhe mo noi ko, mo khai nana, hwnkhe iko, bini bwsajwk bo. Guys, hwnkhe chwng tabuk Teliamura twi sindrai o phai sok paikha, abo hwnkhe CNG dana bagwi. Hwnkhe komo Debika nai tongkha, nai tongdi. Bono chwla no hamjak thungnani. Hwnkhe tabuk Teliamura CNG center o. Hwnkhe tak tiffin rok kisa pailaikha chwng oro. CNG hwnkhe chwng borok khe chaimiya. Borok khai bekereng khichon nai kho, hwnkhe tukui musu chanai pho, hwnkhe chwng khai tiffin paikha chwng chalainai. Amtwi ta. Hwnkhe malainai. Teliamura CNG jaga mo khai, hwnkhe tabuk chwng oro CNG dana bagwi bwthak laijak. Mon pore khe chwng rwna nai, chini gari kaisa already dabai tongkha. Bai tongbai phung kaham norokno jotono no, hwnkhe naidi chini dol bango, hwnkhe chwng thang tongo Dumbur, norokno swkang sai paikha. Hwnkhe mo hwnkhe Teliamura CNG danai, hwnkhe rang rok baglai tonglaio, gari driver rokno rang na bagwi. Hwnkhe yak samo kwrwi kha Dumbur thana phaijak. Phan khe sare khorang phan khai. Sokti kwrwi, mai chai miya, mai chajakya kho. Mai chai miya, phungo mai songjakya kho, mai se ma chaya kho, tei se sokti kwrwi kho. Naidi yango. Bo kwplai company mang tongo. Delo dui dui. Mo khe chini Dumurni secretary. Secretary na. Cashier, secretary, president jotono. Hwnkhe chwng bo chwngno tini a kotor a man pho paisa nago chana da. Chana sare. Chana ne. E ke satta tam ho ho ma bo. Hwnkhe Dumurni a kotor paisa nago bo. Nwng satta. O bo sawan teisa khwnadi nok khwnai tongna ke ke fis fis. Bini dara thwijagwi Dumuro bekereng twlangna bagwi bo phaijak. Hwnkhe chwng khe bini assistant. Bana bi rang bangma sumugri. Bira. Hwnkhe tabuk bini dara thwibaiwi bosor phirok hwnkhe bon kaina bagwi norok bwrwi kaisa naibidi. Thokaiya kub kubui no kainani. Hwnkhe iko. Yango tongo jotono chini dolok. Bo hwnkhe 13 din malik. Thwinani bini batija. Hwnkhe mo khe nanai ko. Tiffin paijak tinta, borok khe kwbangma, borok khe machaya, chwng chanai. Or paijak, ang khai to apsa kwlwi hai. Badam. Mono khe hino sadam. Badam, sadam, madam jotono paijak. Yang oi ko. Yang nasi yang jok wngjak. Jok wngjak, age jogo. Yang khai bihik bwsai photo shoot khlai khe. Laijak kha, kharkha. Mo khai kaka. Iko yango bwsajwk nung thung ta. Mo khai pi. Ni mo nana. Longi khibde. Mo khai nana, bini bo aino no bo tlang tongo. Mo khai nana. Mo nana. Yang nari nana. Mo bulti phano nai laijago. Morok wngkhe sikla rok, mo chini partner. Nok khe tumuk single rok khe bongno mingle khaina bagwi. Contact khaidi. Ang tak iko thana nungmo aingo nungmo bong dol bwle. Komya, mota moti ta single. Bol jono single mamang. Phiya bwsa gwnang. Single phano. Single bwsa gwnang. Sap sap nang sari bwrwi nang yak tedi ha. गाइस, पहुंच गया हम अभी दुम्बुर। तो आप लोग को अभी दिखाने वाला है यहाँ क्या होने वाला है, क्या करने के लिए आया है। Tang hene bai phai, tamni bai phai. Nok no, phung lanai, pathor rok twi phai tong bo nai di ko. Tamni bro, tamni phai. Power grum grum lai le, sagri. Andra gundra. Application partner ta juta rok khulunai twi tuklainai oro chwng. Ki kaham da? Ha. Bekereng holna bagwi. Nge tak chwng nai lagi na yango. और कैसा लगता है, पहली बार दुम्बुर में आया हुआ है, तो आ जाओ इधर। कैमरा पकड़ो, मेरे को थोड़ा शूट करो, यहाँ में शूटिंग करनी क्या? Pa belai tongthotok Dumbur tabuk, naidi. Oro iko botam rok, ha rok twi phai yang hor se bohlong kaham kaham tongo. इसका नाम क्या है? Oro bosoi kalai tongo, chwng nailaigena adaman. Chwng nailaigena ta. Guys, chwng tabuk already Dumbur o phai sok paikha, Dumbur naidi, Dumbur hinmani ang tini first time ani life ni Dumbur nugo, ang naidi naithokjak ya ang, twi rok sitra kintu hwnkha unlimited manlai tongo o jaga, hwnkhe ang khai jal rok tuna pok phaikha ba, yang jal phungjak khe 5 kg mankha mung, abo se borok khna di, o jaga ni borok khai sida si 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 ang saimanya, borok bosoi se kalai tonglai o jaga, bosoi karwi gonta masa rok romo, kintu ura jalai phungsa bukha hwnkhe 5 kg ni kom kwrwi naidi o jaga. O side o no malai tongo, lachu, kwbangma. Hwnkhe ang khe iko holong bai khitarwi bwthar tlangnani mung tongo. I kuna o, o je chokra rok swnamjak, a jaga no abo tongo. Khok changma tei bai khe. Tuguna pho, iko naibai de. Boromo, jaga ni bumung sare? Dumbur. Gorom mwsai sini. First time nungmani pho. Guys, naidi a khai mal tongwi malwi. A khai mal tongwi o. A mal tongwi a malwi ko, iko, iko. A rok se mal tongwi o. Guys, tabuk khai yaha bathing. Ha? Ha, ta to kore. Tung tabuk, aya. Guys, अभी पूरा बॉडी नंगा हो गया, तो अभी नहाने का है यहाँ दुम्बुर में। To kunai, bekereng khibnani chwng tabuk, iko already hulwi paikha ta dur dok bai sapulwi akunai, chwng tabuk, iko nai. Ta dur lukha, naidi no, chwng dur bai tukri paikha, tabuk khai. Bekereng hulnani rwngya rok hwnkhe nai narwk baidi bahai khe hul. Iko. Talka pilanda phuru khe thaipung rwjadi hwno, bo bini bwkhanai bo kwrwi bono no mas ma hulio. Hwnkhe huldi kaham khe. Hwnkhe twi gola bisingo dakha tabuk. Lepsa bising dikha bwle? Thokolob de. Takhai di site bono. Kreng pati rok already tuku laikha. Yang khulum laikha. Naidi kono rok amtwi khe bekereng rok mari boksa twi o khiplainai. Hwnkhe phunuknai no phone khe. Bekereng khiksomani kam complete. Tabuk hwnkhe chwng rohor laisinai. Hori bol, bol hori. Hinai. Rodi, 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 yakar di, yakar di. Sor do, sor do, jao. Thangka do. Malai phinai tei. To guys, hwnkhe chini tini bekreng khiklai laimani abo kam complete, hwnkhe chwng jotono pal khai kaisa snap. Hwnkhe chwng phaijak Khowaini, hwnkhe Dumbur. Hwnkhe ani to life o more first time, hwnkhe nukya kho. Hwnkhe rok belai kheno kotor kotor malai tongmani last o ta. Hwnkhe borok khe jal rok buna rwng sai miya, ang tei phai phuru nasik tong norok. Jal twiwi thuklo tong hino. Nasik tong. Camera man wngkha na koi tini le. Matang ang phai le bwrwi po laphiya po. Bwrwi hamya tong khe to tong. Kwrwi de. A de tong ro. Oh, keher di. To YouTube channel subscribe khaidi Dipu Official. Vlog no subscribe khaidi, like khaidi, tei comment khaidi, tei Dumbur nai tong di joto nai twima twisa twiya iko. Suk khinai wa hino no. Guys, bekreng khiklaimani kam complete wngmani pore chwng o jaga jotono tabuk teisa kiphil thanani bagwi chwng ready. Yango pata mai iko hai jing tongo jana de. Oro kuno announce khainai orchestra, orchestra hima hing tongo. Gurum gurum. Ma. Ino number se gerano. Bo yango khai switch gate pang saimya ko tini puila ba thang nalai na. Cheli sabo yang katla bokhorok man phung thangwi chalai phainai. Nai toni gari kabai di jotono. Guys, nai di hingke Dumbur himani, Dumbur ni twi chwng je nungmani. Lai do yang saka ye ke nasi twi borok saka o. Yang tik lai ya. Yang borok tong phai sikla rok tongma. Hingke nai di front camera twi phunai nongno. Bwskangni Dumbur ni nazara. Yang tino tongo. Yang ti bam ti khlai tongo. Nai tong chwng asa vlog no ekdom paithak jora. Dangerous, dangerous waterfall Dumburni belai naithotok. Yango naigina twi kwcharmani naidi. Oro ore khlai thai tei mansiya. Oh. Hit, ekdom hit. Hambai bono ano phunuk phaimani bagwi. Guys, naidi o Dumbur amtwi khe ang switch gate wngya tei twi yang rohorna ang switch gate. Switch gate yang se. Yang da, nukya kho. Bokhorok twi yang phaida. Hingke nukya kho ba saimya kho tam next time phai clear khelai nai. Bai time short ni bisingo kisa misa short wngkha tei to nainani kutam kwrwi tei phunuk maliya. Hingke norok bai namalai next video tinini vlog oro mwtharjak sinai tamni hingke. Chwng abo borokni bekreng, bekreng rok twi phiyam ba hwnkhe time short. Next time phai o jagani vlog nokno phunuknai. Hwnkhe tini bagwi aswkno jotono hambai. Tata.